Sin qtux kawas Yunbi nha maki squ Girang mnibu 大同國中, maki squ spat byacing tyun qtux ryax trang sqasan nqu smyus ryax Tayan, ryax qani ga nyux kbalay qtux ginhoyan, nanu sga qmuzi giqas na lalu pqwasan. Maki squ Taywan ga Iwan Minxan, yan qani socyu kbalay squ 原住民族 nqu 實驗教育 na pqwasan. Kena Tayan nyux lpgun, kmyah giqas nqu lalu pqwasan, Girang ken nqu mnibu pqwasan qtux kawas qu Yunbi nha, spat byacing tyun qtux ryax kbalay pqwasan 民族教育 nqu ginhoyan, lalu nha ga wayan yugun, Girang ken llaqi na llyung mnibu ta Tayan qu socyu qani la. Kawas qani qtux bhun pitu pqbaqan lga nyux t'arin mqbaq gaga Tayan galan puqin nqu 民族教育, nanu nyux qmasu biru snsi, sbyax squ bnkis qalang. Kruma snsi mita uyi ga nyux memaw mttu inlungan nha, mnglung pincwagan nha. 有一刻我是非常的非常的感動，總算我們可以推動我們自己 Tayan 的民族教育。 那我們希望我們的孩子是扎根的，能夠知道自己的優良傳統，知道自己的生活方式。 在每個禮拜三、禮拜四、禮拜五的下午，我們的3天的下午都上文化課程，讓我們的孩子能夠開始學習自己的泰雅族的東西。 經過3年的洗禮之後，我認為我們的孩子一定會有增加他們的自信。 Llaqi na llyung mnibu ta Tayan, pqwasan qu socyu kman qu gocyo mci. Hga qani ga aring rmuru squ 民族教育 ga, kahun squ pqbaqan qu Tayan nha galan squ puqin. Tehuq squ saying kawas wayan qani ga, nyux pkkan ru mnglung mci, spwah squ Tayan zuq nqu 南湖大山部落學校 mwah rmaw. Skura squ Ciwan pqwasan kbalay pqbaqan, pitu pqwasan hiya ga, gaga nqu mnayang qu msa pqbaqan. Spat pqwasan hiya ga, gaga ru ngasan ru tminun msa pqbaqan. Qeru pqwasan hiya ga, cinbaqan nqu bnkis. Ciwan nqu pqwasan qani ga, patun qutux qu kryanan nya, ru msa qutux sem msyaw qu pqbaqan squ pqwasan qani. Kman 教育部 qani ga maki squ Zengkok ga minqutux kbalay yan qani socyu nqu 原住民族教育 na pqwasan. 我們的目標是50個學校，那目前呢，都是國小在辦理，所以大同國中呢，是我們第一所能夠跨出校園，能夠引進部落或社區，讓我們的一些傳統文化可以繼續的保留下去。 Llaqi na llyung mnibu ta Tayan nqu pqwasan ga, galun ke thelu hiya ga 蘭陽溪流域泰雅的孩子. Sin'lwan nqu gako hiya ga kahun squ pinbaqan yaw na gaga qnxan ga, thoyay balay blaq qu kinita nha hga nanak, ru m'tayan balay na laqi Tayan. Wagi kmayan.